batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyí. Ar kalimatottú awazottú honókkan zodi bec kom faiyé dé óile, Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boinain maf gorí diba buli acá gorómor. Aijja de asé kessú onorar muúntu házir goijjum buliyaré 9 Oktoboror kessú hákikotoré onorar muúntu kiliyar goijjum buliyaré añí yián acá gorír. Mor báiyain, aiyó báiye ki hoitó saádde. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar fozol ar korom ehsán. Ki buli hoilé, ze dinor mazé Allah tabarak wa taala añáráre nosrot goijjé. Tóile añí uggwá Kuran Córifor ayat forir. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Tóile mor muhtaram aziz biradirin, zeddúr Arkanor imandar mumin muttaki bái boinain, onora 9 Oktoboror din ibáre muúntu házir rakiyaré nizor jan ar de maloré Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé kurbani goríyaré nizor piyara woton Arkanor azadire hásil goríbolla soódde báiyain. Héndilla nizor piyara wotonor mazé nizor mahbub mozlum Rohingya koumoré azad dibolla, izzot ar de cántir mazé, kamiyabir mazé foóñsaibolla soódde bái boinain. Héndilla nizor piyara woton Arkanor mazé dinul Islamoré kaim goríbolla buliyaré soódde bái boinain. Awwalan Allar cúkuriya, Allah tabarak wa taalar fozol ar korom ehsán. Yar baade onorar beca beci cúkuriya. Aró mozid age bari anjam diyaré zaibolla buliyaré e 9 Oktobororé sámne rakiyaré, 9 Oktoboror ibár hákikot ki de híyan, 9 Oktobor mani ki, 9 Oktobororé kiyólla añárattú de asé kiyamot foijjonto házir muúntu raká foredde, e hotá onoráre házir gorí diyum buliyaré añí acá gorír, mor báiyain. Aiyó tóile fúni sai. Ek nomboror mazé 9 Oktobor hoóde din híbar mazé Allah tabarak wa taala añáráre nosrot goijjé. Keén nosrot goijjé buli hoilé, uggwá MA longki findiyaré, fistol uggwá gañti loiyaré, feçor lamat fistol uggwá gañti loiyaré, uggwá MA uggwá gonzi gaat di, ekkán duti findiyaré sésurai, honó ekkán farat giyé dé óile MA tabbe ókkol fool ói zagói. Kiyólla dhais dhus mara dóribo dé, fura fara tottora. Keénde ze 9 Oktoboror hákikot onoráre zahir gorí diyum buli hoilam de ziya. Ibá 9 Oktobor kiyólla óiye dé? 9 Oktobor ibáre añárattú falon kiyólla gorá forer, ibáre tazim kiyólla gorá forer? 9 Oktoboror din ibáre añárattú cúkuriya kiyólla gorá forer? 9 Oktoboror din buli hoi añárattú matá mazé kofón kiyólla bañdá forer? 9 Oktoboror din buli hoiyaré añárattú de asé ki nafó gusól gorí ozu banaiyaré dui rakát dui rakát nomás kiyólla fora forer? 9 Oktobor buli hoiyaré añárattú de asé tokbir kiyólla fora forer? 9 Oktobor buli hoiyaré añárattú moidanor mazé kiyólla lama forer? Añárattú 9 Oktobor buli hoiyaré fura koumottú uggwá awaz, zibá la ilaha illallah, tokbir, Allahu Akbar, Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, Abu Ammar zindabad. En hoiyaré lofzó ibá loiyaré añárattú de asé ki nam hoó, moidanot kiyólla lama foredde? E hotá onoráre házir goijjum buliyaré de asé, añí de asé onorár muúntu házir óiyi mor báiyain. Tóile fúno, héndilla uggwá bomuye, uggwá héndilla bomuye, ek uggwá nemere muye eriya, ek ek nemeror elaka zedún asé, nemeror elaka de asé, 16-18 wán fara fore, 10-20 yán fara fore, uggúa Nemeror elakar mazé. Tóile uggúa bomuye, uggúa fóuji loiya, uggúa bomu zaiyaré honókkan zagat zailé 16-17 wán fara tóttora. Héndilla gorí zulúm goijjé, héndilla gorí koumoré sañsíyaré hái felaiyé, héndilla gorí koumor dase hé decór nationality, hé decór aththú aththá beggín loiyaré hótom gorí di felaiyé. Héndilla uggúa MA-ye, MA-r gáñthir mazé dase dui tin zon táke de falla MA hoó de hína. Baade dase kena hoó, feththuwa teththuwa óile dase dóro, héndilla longkiré dase nagir lamat gorí fiñdiyaré. Baade uggúa MA zudi farat giyé dé óile fura fara tóttora dóre, tabbe ókkol duñra dóre, hoi mas kóla diye fán goré. Kiyólla, óka nok hóñsor les loi maribó, zaré fa taré maribó. Fura koumoré uggúa MA-r gáñthir elakar mazé yó 10-20 yán fara fore. Tóile hé duún fararé sáf gorí suñí hái, dhanda gorí félai laásottí hoódde tuáñra e decót no. Ó mor báiyain, héndilla uggúa behaye házar házar fóuji loiyaré duñriyaré, koumoré dase bekuf banai, koumoré uñíte foraiyaré, dase kena hoó háiyaré, añárar nationality harí loiyaré, añáráre solafira goitté nodiyaré, laásottí ki bair gorí di félaiye, hoódde tuáñra e decót no, tuáñra Bangali manúic, Bangladec zogói. Héndilla ek ek thaim muiye, ek ek perene muiye, hé héndilla dase ki nam hoó, dase ki nam hoó, héndilla mama thaye, héndilla dóro aró oinno oinno zeto department asé, oine ze ekko kisimma añáráre zulum goijjé de duniyair mazé, iín hoibar zu nái. Héndilla uggúa sádharon Mogor fuaye uddúa hok fara gorí hoñcoriyaré, hok zonoré mariyaré zargói de, añára fissá firi sai no fari. Añárattú keñça madol gas no accíl, ekkán lamba do no accíl. Añárar komzuri zoriya, añárar demakor mazé dase ki nam hoó, uldha gólai donor zoriya, uldha point gólai donor zoriya, Mog Bormar terrorism ókkole, tóile añára zero mazé accílam. Héndilla uggúa zero koumoré Allah tabarak wa taala min awwal nosrot goijjé de, ki ze, zibá janab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, wara. Tóile Allah tabarak wa taala min awwal nosrot goijjé de jinis íbaré. Yar baade añárar dase lidar Háfez Ataullah sáb Arkanor zonor fúañre fúañre Allah tabarak wa taala híbar uggúa jamaat kaim gorí diyé. Sóiya, 9 Oktoboror dinoré kiyólla yad gorá foredde hotá yían onoráre buzái diddiya. Tóile Allah tabarak wa taala min awwal añáráre nosrot ki goijjé de ze, eén uggúa pak fittor, himmot wala, iman wala, jozba wala, koumor dorodi, héndilla gairot wala, héndilla dase hár etebare mahér uggúa coksiyot, háfezul Kuran, ulamaye keram, doktor, tabase ki nam hoó, héndilla háji sáb, héndilla komandar sáb. Tóile añárar uggúa kaid uggúa dase Allah tabarak wa taala gaifottí añáráre ki goijjé de ze, nosrot goijjé, híba honnúa? Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, Allah tuñí dase hefazot goijjó. Tóile mor muhtaram báiyain, Allah tabarak wa taala nosrotor ekkán onoráre Allah cúkuriya, kiyólla añárattú eén bicí gorí gorá foredde Ruáingattú bili hoilé. Tóile Allah tabarak wa taala eén uggúa coksiyot, zibár bútore gairotor fahár asé, zibár bútore imanor fahár asé, zibár bútore himmotor fahár asé, zibár bútore jozbar fahár asé, zibár bútore koumi dorotor fahár asé, zibár bútore dase ki nam hoó, woton hoó de híyan ki ciz de híyan, woton hoó de ciz híyan ki de híyan buzíbar fahár asé. Héndilla mor muhtaram báiyain, nizor din, din Islam ki hoó de híyan, dinul Islam hoó de íba ki? E dinor buz, dinor buzor fahár asé zibá Háfez Ataullah sáb, añára kúl Ruáinga koumor dase amir lidar, tóile íbar bútore zedukkún duniyabi ahéroti tamam cizor uggúa fahár loiyaré Allah tabarak wa taala eén uggúa coksiyot añáráre nosrot goijjé, Allah tabarak wa taalar fozol ar korom ehsan. Yar baade híbare Allah nosrot loiyaré ze Arkanor uggúa longi finda MA-ye 20-30 farare, 20 farare tóttora báiye, uggúa bomuye, éilla tar nemeror elakare tóttora báiye. Héndilla ekkán kankal, héndilla ekkán mozbut Bormar gormentor arotor bútore golai diyaré Allah tabarak wa taala jomaat uggúa kaim gorá faiyé, zibár nam Al-Yakin, Al-Yakin. Allah tuñí awal ahár kamiyab goijjó. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Abu Ammar zindabad, Abu Ammar zindabad, Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Tóile mor muhtaram báiyain, Allah tabarak wa taala Abu Ammaroré nosrot goijjé. Rohingya koumor hátile, Rohingya koumoré Allah tabarak wa taala meherbani goijjé, raham goijjé, doya goijjé. Allah tabarak wa taala rahamor nozore saiyé, jomaat kaim gorí diyé. Yar baade musolsol lorair maze cóte cót paresan loiyaré Allah tabarak wa taala zitai diyé. Óki naki no? Bormar ful tagot estemal gorí saiyé, kessú gorí no fare kiyólla. Allah hoódde, tuáñra mor dinor nosrot goillé, mui tuáñraré nosrot gorim. Ar tuáñrar kodomoré yó zobin híyanor maze jomai dim. Ó Allah, yar agor ayator maze hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim, in yansurkumullahu fala ghaliba lah. Honnúa añár dase kina hó mukabalar maze añí zaré nosrot gorí, hítarer bútore kiyamote galeb óibo de híba honnúa. Hén Allah tabarak wa taala dham mari diyé. No? Tóile aiyó, 9 October hoó de íba jinis añárattú en kimoti kiyólla óiye. Tóile ze dinor maze añárar hañdor uore Allah tabarak wa taala gán ani diyé, ze dinor maze Allah tabarak wa taala añárare suk kúli diyé, ze dinor maze Allah tabarak wa taala añárar demakore kúli diyé, ze dinor maze Allah tabarak wa taala añárare galeb gorí diyé. 9 October íba kiyólla añárattú kofon bañdíyaré tokbir fora foredde ze, moidanor maze lamiyaré, añárattú ei 9 Octoberoré muúntu diyaré, añárattú Allar cúkuriya gorá foredde, añárattú Allar dase kudurotor yad gorá foredde, Allar nusurotor yad gorá foredde, Allar hañsé becá beci zikir askar gorá foredde, cúkurana nomaz fora foredde. Wojá mani ki ze, ze dinor maze Allah tabarak wa taala añárare añárar hañdor uore gán ani diyé, alhamdulillah. Ze dinor maze Allah tabarak wa taala añárare suk kúli di felaiyé, azadir demak kúli di felaiyé, azadir zuban kúli di felaiyé. Allah tabarak wa taala gulamire hótom gorí diyé ze din. Ze 9 Octoberor din Allah tabarak wa taala Rohingya koumor gulamire hótom gorí di felaiyé. Allah tabarak wa taala ze din, ze 9 Octoberor din fura duniyaire zanai diyé de, Arkanor maze Rohingyare zulum goredde Mog Borma terroriste, e hotá zanai diyé. Ze dinor din Allah tabarak wa taala añárare duniyair muúntu ani diyé, íbare hoó de 9 October. Ze dinor din Allah tabarak wa taala añárar amire muhtaram Háfez Ataullah sáfore Allah tabarak wa taala dheñottí, bañottí, ufottí, nisottí, sairó torof Allah tabarak wa taalar kudurot diyaré hefazot goijjé. Mor báiyain, tóile hé din híbar nam óilde 9 October. Ze dinor din Al-Yakinor jamaatore Allah tabarak wa taala duniyair muúntu ani diyé, híba óilde 9 Octoberor din. Ze dinor din Arkanor zobin hoó de híyan, hondilla kimoti de híyan, foittí uggúa Rohingya maa boinaindor, baf báiyaindor kolbor maze ani diyé Allaye. Ze dinor din batel ókkolor zulumore Allaye ficiyaré hótom gorí diyé, hétolla 9 Octoberor din hoiyaré añárattí gusól gorá foribó, ozu bana foribó, dui rakát nomaz fora foribó. Yar baade kofon bañdíyaré añárattí tokbir fora foribó ze. Keén ze? Dui rakát cúkurana nomaz fora foribó. Aziyar din ibá, bosór bosór aziya din aiyé, hé din Allar cúkuriya gorá foribó, beci beci telawot gorá foribó, beci zikir gorá foribó, beca beci Allar hañsé dua gorá foribó. Tóile añárattú beggúnottú moidanot lamiyaré, zattú ziyán asé híyan loiyaré, laçí loi niyólo, gan loi niyólo, matár mazé kofón bañdíyaré, añárattú moidanot niyóli ki gorá foribó de? Takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Abu Ammar zindabad. Abu Ammar zindabad. Añárattú ibá laga foribó, mor muhtaram báiyain. Añárar uore foroz ain. Tóile 9 October ibá din yadgirir din. Ibá añárar moótobor din, ibá añárar izzot ola din, ibá añárar kamiyabir din, ibá añárar kúcir din, ibá añárar azadir din. Kiyólla boinné de ze mor báiyain? Hé, ze dinot niki Allah tabarak wa taala Ruáingga koumor ducmonoré meçir tole gola di felaiyé. Ze dinor mazé niki dinul Islamor ducmon bateloré hótom gorí diyé. Mosóit kuri no fele, madrasa báñgi no fele, añárar héçe mosóitor tola dó kuri felaiyé, mosóit báñgi felaiyé, madrasa báñgi felaiyé. No buzó? Tóile dase ki nam hoó, añárar maa boinaindor honó izzot ekram accíl né? Nemer mazé nizai uidda gorí feler. Uidda goríyaré, síazittí zeén mone hoó héen gorér, bomuttí zeén mone hoó héen gorér. Házar házar laká laki añárar maa boinain tarár hádem banai felaiyé. Házar házar laká laki báiyain dase tabbe banai felaiyé. Dinottí hát duwai felaiyé. Óine ze házar házar héndilla masajid, madares añárar tará, itará hótom gorí felaiyé. Héndilla añárar zaga zomin loiyaré Mog terrorist ókkolore di felaiyé. Añárar fara tulí di felaiyaré, añárar dase ki nam hoó, woiran zaga nizaiyaré, eriyaré, doijjar hañsar mazé nizaiyaré, eriyaré, añárar zaga zomin, añárar bíça bari dase héndilla Mog terroristore di felaiyé. Diyé ki no de ze? Héndilla añárar goru sóol 24 gónta hári nizaiyaré, dase tará há felaiyé. Héndilla añárar thiañ foicá, ei Mog Bormar terrorist ókkole dase ki nam hoó, mari dóri hári nizaiyaré, tará dase ki nam hoó há felaiyé. Héndilla añáráre loitto soitto no de, añárar maa boinaindor izzot aburure rasta rasta gorí felaiyé, burai gorí, zena goríyaré. Héndilla añárar masajid, madares añáráre hótom gorí felaiyé. Añárar mal sompotti ei Mog Bormar terrorist ókkole hótom gorí felaiyé. Añárar dase nationality, añárar decór hók hótom gorí di felaiyé. Hoódde ki hoódde Bangali ókkol. Ó Bangladec boinné de háilla. Añára bafdadar 14 fisínna Arkanor girós añára. Añára bafdadar 14 fisínna Arkanor Mula Mokang ar Rombain Pancamu. Mor báiyain, girós ókkol. Aijja girósore ki hoór? Háilla Bangladec boinné de, hé Bangali banai der. Ín kiyólla banai der de? E terrorist de hétolla. E Mog Bormar terrorist ókkolor. Tóile ze Mog Bormar terroristor dase ki nam hoó koborostan banai diyé Allah tabarak wa taala nosurot goijjé e 9 Octoberor din. Héntolla aijja 9 Octoberoré añára fottí din yad goijjum, bade añára dilot gola loiyum, añára dase ki nam hoó kolobot gola loiyum, añára demakot gola loiyum, añára dase 24 gónta añárar lidaror dase Hafez Ataullah sáfor fothu dóriyaré añára dase tokbir foriyum. Mor muhtaram báiyain, añára dase ki nam hoó, Alekin ARSA, dase ki nam hoó, Arakan Rohingya Salvation Army, janab Hafez Ataullah sáb, añárar leader in chief, commander in chief, dase añára dase ki nam hoó, fothure dóriyaré añára tokbir foriyum mor báiyain. Kiyamot foijjonto no foraiyum, kiyamot foijjonto no foraiyum, kiyamot foijjonto añára dua gorát táikkum híballa, kiyamot foijjonto ze Alekine aijja foijjonto yó larái gorát asé. Tóile dase ki nam hoó, añára e jamaat ibálla kiyamot foijjonto, Allah tuñí kiyamot foijjonto Arkanor zobinoré baki raikkó, kiyamot foijjonto jamaat ibáre baki raikkó, kiyamot foijjonto añárar lidaroré dase baki raikkó. Héen hoói añára Allar hañsé dua goijjum mor muhtaram báiyain. Tóile onora buzí faijjó falla. Ibá 9 October kiyólla hoó za de híyan? 9 October hoó de íbar din añárattí matár mazé kofón kiyólla bañdá foredde? 9 October din añárattí tokbir kiyólla fora foredde? 9 October din añárattí moidanot beggúnottí kiyólla niyala foredde? Ze 9 October din Allah tabarak wa taala añáráre duniyar muúntu aní diyé, ze 9 October din Allah tabarak wa taala añáráre suk kúli diyé, ze 9 October din añárar demak kúli diyé, ze 9 October din añáráre gulamittí azadir mazé foóñsai diyé, gulamittí añáráre girós banai diyé Arkanor, ze 9 October din bateloré hótom goijjé, ze 9 October din zalemoré hótom goijjé, ze 9 October din héndilla gumra ókkoloré dase Arkanor zobinottí kóbor banai diyé, ze 9 October din dase ki nam hoó, Allah tabarak wa taala nosurot goríyaré añáráre aijja foijjonto yó baki raikké. Ó mor muhtaram báiyain, tóile 9 Októbor din ibáre añára de asé ki nam sínat gólai loiyaré, añára de asé ki nam hoó lidaror fotore añára sínat bañdí loiyaré, de asé ki nam hoó añárar alom ziyán la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ze de asé kolima wala bouta asé, híyanore añára tulí dóri loiyaré, mor muhtaram báiyain, de asé ki nam hoó, uottí sádar mazé kolima wala, mazottí lal, nisottí ail, ziyán Alekin Arsar bouta asé, ziyán azadir bouta asé, bouta híyan dóriyaré, añára matár mazé kofón bañdíyaré, añára kúle moidanot lami zaiyum. Maa boinain, baf báiyain, zar zar izzot tete, añára moidanot lamiyaré, ziyán asé híyan añára ekkán hátot loiyum, híya baade añára tokbir foriyum. Tokbir, Allahu Akbar, tokbir, Allahu Akbar. Tóile mor muhtaram báiyain, ei 9 Októbor ibá kiyólla añárattí de asé ki nam hoó engori yad gorá forer, falon gorá forer, 9 Októbor hoiyaré añárattí engori zaf kiyólla mara forer, tóile ze 9 Októboror din Allah tabarak wa taala añárare nosrot gorí, añárar gulami zindigire Allah tabarak wa taala de asé ki gorí di félaiye, monsuk gorí di félaiye, lidar zindigi aigiyé goi, gairot wala zindigi aigiyé goi, himmot wala zindigi aigiyé goi, imani zindigi aigiyé goi, akhlak wala zindigi aigiyé goi, mor muhtaram báiyain. Incállah, biiznillah, Arkanor girós ehóno baadettíno Allah tabarak wa taala Ruáingga koumore kiyamot tok de asé Arkanor girós banai rakíbo, incállah, biiznillah. Añára zodi Kuran motabe, hádis motabe amol gorí, sabet táki de óile, biiznillah, biiznillah, Arkanor girós Allah tabarak wa taala añárare kiyamot foijjonto baki rakíbo. Zalem hótom ói zaibó goi, batel hótom ói giyé goi. Ankirib thaimor mazé ziín Mog Borma terrorist ókkol asé, oinno oinno terrorist ókkol asé, batel hótom ói zaibó goi. Abu Jahil, Abu Lahab, Abi Lahab, Umayya bin Khalaf, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam loi kúb beca beci mukabela diyé. Kuranor faisala iín jahannamot foóñsi giyé goi. Zetará Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti sáñt diyé, Kuranor faisala manúic iín jonnot giyé goi, Allah razi ói giyé goi, radiyallahu taala anhu wa radu an, liman khashiya rabba. Ó mor muhtaram báiyain, aiyó onoráre aam báfe dawot diya zar, 9 Októboror dinor kúla mela hotá onoráre buzái diya giyé. Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti, añárar de asé ki nam hoó amire muhtaram janab Hafez Ataullah sáfor fúañti, aiyó mor muhtaram báiyain, zattí ziín asé hín, janmal dhaliyaré, háriji dakili, baáre asó, bútore asó, onorá de asé ki nam hoó thaim ibá akiri mouka, sunere mouka, ibár mazé mal dhála foribó, jan dhála foribó, azadi hoóde hín ende no fa, hámaha larái goríyaré azadire luwa fore. Tohón tola bilare, añí acá gorí de, azadi hoóde hín ki ciz, nizor koum hoóde hín ki jinis, din hoóde hín ki jinis, nizor zobin hoóde hín ki jinis, e hotá buzí faribólla Allah tabarak wa taala more onoráre beggúnore somaj ata gorouk. Mor muhtaram báiyain, jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.